Каҫ пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ юлташсем! Сире Чӑваш Республикин наци библиотекинче хапӑл пулатпӑр. Фолк-тӗвеле Сувар халӑх ташӑ ансамблӗ Сарпике Сарпи ташӑпа уҫрӗ. Илемлӗх ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Николаевич Музыкантов. 1871 ҫулта аслӑ вӗрентекенӗмӗр, чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевич Яковлев хӑйӗн пулӑшаканӗсемпе пӗрле чӑваш чӗлхин сасӑ тытӑмӗн уйрӑмлӑхӗсене тӗпе хурса алфавит тунӑ. Яковлев алфавичӗ литература чӗлхине аталантарма, халӑха вӗрентес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума, наци культурине вӑй илсе ҫӗклеме май пачӗ. Тӗпрен илсен, чӑваш халӑхӗн пур енлӗ аталанӑвӗн никӗсӗ пулса тӑчӗ. Кӑҫал чӑваш тӗнчи ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе ҫӑраллӑ ҫул ҫитнине анлӑ паллӑ тӑвать. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа эпир чылай ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Паянхи уява Раҫҫейри халӑхсен тӑван чӗлхисене упракан тата тӗпчекен фонд пулӑшнипе иртет. Асӑннӑ фонд йӗркеленӗ конкурса хутшӑнса Наци библиотекин проекчӗ ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗчӗ. Ҫак хаваслӑ кун библиотекӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Хӑнасене ӑсталӑх лаҫҫисем, чӑваш чӗлхи урокӗсем, экскурси викторинисем кӗтеҫҫӗ. Фолк-фолк-тӗпелте те тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Пирӗн уява тӗлӗнмелле ушкӑн хутшӑнать, Diva Ethno Future Sound. Мускаври тата Питӗрти музыкантсен пӗрлӗхлӗ проекчӗ. Ушкӑн 2019 ҫулта чӑмӑртаннӑ. Пӗтӗм тӗнчери фестивальсене, конкурссене хутшӑнса халӑх хушшинче самай палӑрчӗ вӑл. Кӑҫал ушкӑн «Золотой голос Байкала» пӗтӗм тӗнчери фестивальте дипломант ятне тивӗҫрӗ. Дива шӑрантаракан юрӑсем Парижра «Мир в лицах» фотокурава уҫнӑ ҫӗртре те янӑрарӗҫ. Кӗтсе илсемӗр Дива Этно Future Sound проект ертӳҫи Руслан Соловьев, композитор тата музыкант. Тархасшӑн! Хисеплӗ юлташсем, ентешсем, хамӑрӑннисем, пурне те салам. Дорогие друзья, здравствуйте. Во-первых, всех поздравляю с праздником, с Днем чувашской письменности. Пару слов до начала того, как мы начнем выступать, хотел сказать, что большая там, может быть, путаница начинается. Значит, проект «Дива», который существовал с 95 по 2005 год, это тот проект, с которого я начинал. Проект «Дива» — это Future Sound, это, как уже сказали, да, проект, с которым мы в этом году выступили в Париже, в штаб-квартире ЮНЕСКО, это проект, с которым мы выступали на Байкале. А сегодня, ну, можно сказать, что у нас презентация нашего проекта, проект под названием будет теперь существовать Байхал. Вот, поэтому это тоже чувашские народные песни в наших авторских аранжировках. Я не буду объявлять название песен, потому что все вы их прекрасно знаете, и я надеюсь, что вы все узнаете. Поэтому буду надеяться, что вам наше творчество понравится. Да, мне на флейте помогает Александр Бруни, золотой флейтист России. Его можно увидеть на концертных площадках с такими исполнителями, как Варвара Визбор, Лина Богушевская, Анжелика Варумова, Василий Вакуленко, он же Баста, и многими другими. Александр Бруни. Шывӗ юхать шурӑ ҫулсем хушшинче. Вода. Следующая песня на стихи нашего народного известного поэта Василия Дорогина «Три». Музыка Василия Ивановича, Виталия Ивановича Адюкова, к сожалению, сегодня не подошел. Но послушайте, пожалуйста, Сасу Адамову. Анне сана шырарӑм. Сас паракана пулмарӗ, ҫав териех хурлантӑм. Ах, аннеҫӗм, аннеҫӗм, мана манса кайран-ши? Ах, аннеҫӗм, аннеҫӗм, эп сана чунӑм пулмарӗ. А сейчас небольшой сюрприз. Следующая песня, очень известная чувашская народная песня, прозвучит в исполнении восходящей звезды чувашской. Это Лиза Терехина. Пожалуйста, встречайте ее. Лиза исполнит песню «Аштар Каян Чепеш». Лиза Терехина. Закон Украины. S'il vous plaît. Таврапуҫ. Халӑх тумӗ пирӗн культурӑн пысӑк пайӗ, пирӗн пуянлӑх. Вӑл ӗмӗрсене парӑнтарса паянхи кунччен сыхланса юлнӑ. Чӑвашсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне, ӑс-хакӑлне ҫутатса парать. Хальхи вӑхӑтра наци костюмӗн тӗслӗхӗсене ҫӗнӗлле туса хатӗрлесси вӑй илсе пырать. Модельер-дизайнерсем хӑйсен ӗҫӗсене час-часах чӑваш халӑх тумӗсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн кӗрекере Шупашкарти художество училищинче вӗренекен студентсем. Паян вӗсем хӑйсем ӑсталанӑ тумтир коллекцийӗсемпе паллаштарӗҫ. Кӗтсе илер Шупашкарти художество училищи. Чувашский народ всегда жил мирно, в гармонии с природой. Жизнь людей оберегали могущественные и справедливые божества. Солнце, луна и звезды и тепло. Богиня благополучия Ирцу оберегает домашний очаг в семье, а богиня Блюще каждому дарует свою судьбу, счастливую или несчастную. Но помимо добрых духов и божеств существовал и тот, кто не желал людям добра. Шуйтан, бог зла и мрака. Он приносит жизнь людей, страдания и боль, сеет раздор и разлуку. Однако решает судьбу каждого человека справедливый Тура, верховный бог, источник всех земных благ. Чувашский народ верит, что именно Тура оберегает людской род, спасает и защищает созданный им мир, восстанавливает в нем гармонию.